Ruac in go̱o̱rä bä lat go̱o̱rä ni ɣöö bä ruac kɛ community Lɔɔkä. Yɛn gaat tin tekɛ field. Ciɛ Major General Sector Commander John Luke Bayɛk, Wutɔŋ Liɛ, Maci Wen. Gaat ɛn bä yɛ jiök kapɛ ko̱r cuɔ̱ŋ. Kapɛ ko̱r cuɔ̱ŋ kɛ yɛn bia Lɔw, bia kɛ thiec. Ni kä di̱t, ni kä kua̱r buɔ̱ŋni, bia kɛ thiec ɛn ɣöö mi naŋ jɛ ko̱r. Ɛ jäl kɛ Maboro kɛnɛ Gatkiɛk Tol Ciɛk kɛ Wäl Nyäk kɛ Patot. Ŋäc yɛn luɔtdɛ. Ɣän yɛn cia rɔɔdun dee mat ɛ ko̱r ɛmɔ kɛ ɣöö ko̱r ɛ ta̱r kɛ ɣɔɔ. Ɛma ɣa̱r tɔ̱rɔ̱ ŋäc nɛy luɔtdɛ ciɛ ko̱r Lɔɔkä. Ci yiëë mi Lɔw kɛnɛ Lɔw. Kɛn kɛ nɛy ti ca kɔk ti go̱r kɛ ni ɣöö ba mun Lɔɔkä rɛy Lɔɔkä ba ben däk. Kɛ ɣöö ba kɔn jɔc raar rɛy Lɔɔkä ciɛ mëë a kɔn jɔc ni wal jɔm ca nɛ kɔn diaal ya jɔc raar. Ɛ täämɛ ci ja̱a̱ŋ te tekɛ Bahr el Ghazal cikɛ rɔ woc ci kɛn ko̱r ɛmɔ ci kɛn ɛ go̱o̱r ɛ kɛn ɛ thilɛ kɔn tɛr kɛ Lɔw. Min dee nɛ wä tɛr kɛ Lɔw ɛ lɛŋu. Ci juut diaal in kɔŋ bä cikɛ rɔ gua̱a̱th. Ɛ täämɛ ca kun nööni Mabor kɛnɛ garkɛ. Kɛ ɣöö ca kɛ muc kɛ yio̱w wiaa da̱k Lɔw. Yɛn community Lɔɔkä yɛn dee i̱ Bor. Ɛn ram mi ci rɔɔdɛ mat kä Mabor. Cakɔ bi päl. Ɛ täämɛ ko̱r ba tɛr la ɣöö ci ben Lɔw kamdiɛn yiëëkɛ Lɔw ti ca kɔk ti ca muc kɛ yio̱w kɛ ɣöö ca yɛ muc yio̱w kä ca yɛ muc kɛ mäc, mäc ti kur bärɔw ŋäc nɛy kɛ. Ca kɛ däk kä yɛ bia bɛ ka̱m caap. I̱ kɛ ɣöö bi Lɔw nyieny kärɔ̱. Ɛ ɣän ni kɔn mi cia rɔɔdun gua̱th jɔk yɛ Lɔw. Bakɔ yiëëth kɛ gari kä ci nɛy kɛ bi päl. Kɛ ɣöö ci gari ɛ go̱o̱r bikɛ li̱w kɛ ciöt yio̱o̱ni ti kɔakɛ kɛ. Ɛ jɛn in lo̱kä, ɛ jɛn in la̱rä yɛ nɔmɔ. Ɛ ɣän ni community Lɔɔkä wuni wuɔcɛ rɔ kä mɔ tɛ̈r kɛ gari rɔ. Kɛ ɣöö gaat tɔr ya kɔk ni kɛ ɣöö ba Lɔw ben däk. Ca muc ni kɛ kɛ yio̱w kä ca kɛ muc kɛ mäc. Kä mäc ba bä ka̱m jɛ wiaa yiëëth kɛ gaat muɔɔrikun ni Lɔw. Kɔn ji̱ a yo̱o̱ mɛ yiëë nɛy kɛ kumɛ, mɛ yiëë nɛy kɛ kumɛ tekɛ Jubɛ. Thilɛ kɔ tɛr kɛ ja̱a̱ŋ. Min ci ja̱a̱ŋ cikɛ rɔ gua̱th thilɛ ja̱a̱ŋ mi bi nɛy ɛ guëër. Kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ te nɛy ɛ kumɛ mɔ tekɛ Jubɛ kɛ ɣöö kumɛ nɔmɔ ɛ kumɛ mi däk ni South cɛ kumɛ Junub cɛ däk. Yɛn Lɔw wuɔcɛ rɔ thi̱n. Ɛ nɛ yiëëth kɛ kumɛ. Gat tɔrɔ mi a kɔk ɛ bakɛ yiëëth kɛ ci nɛy ko̱r yɛn bi päl. Ɛ jɛn in go̱o̱rä bä lar yɛ. Ɛ ɣän diɛ Lɔɔkä. Ɣän wek ku luaak. Ɛ jɛn ɣän ram mi naan in ŋäc yɛn ɛ. Ɣän bä ben kä bä jak rɛ kuak ti go̱o̱rä banɛ wä tɛr ko̱r. Bä kɛ nööŋ, bä kɛ nööŋ. Kɛ ɣöö cäkɛ kɔn nööŋ mëëdan mi ci yɛn ɛ Lɔw ti yɛn ɛ nɛnɛ bia yiëëth kɛ a ɣöö wuni gua̱thɛ rɔ gua̱ni ɣöö wuɔcɛ rɔ thi̱n. Ɛ teni Mabor thi̱n kɛnɛ Taŋ kɛnɛ Wur Yɔal i̱ Wäl Nyäk kɛ Tol Cɛk kɛ Patot ɛ kɛn nɛy tɔ. Gat nyan lɛ̈ wä ca ni wä wal gak ɛ yɛn ji̱ may cia poc kɛ ɣöö dee yɛn ɛ nhɔk. Jɛn ca joc kä köpɛ. Kä riɛk ɣaac ŋäc yɛn ɛ ɣöö thilɛ mi la lätdɛ kä Lɔw. Mëëdan ɛ go̱o̱r kɛ Junub cuɛ maar kɛ jalap. Täämɛ min ci na lɛ nuɔ̱ɔ̱r Lɔw lɛ dak, ci nuɔ̱ɔ̱r lɛ dak kɛ Lɔw kɛ kumɛ Salva. Cɛ la wä maar kɛ kumɛ Salva näk ni Lɔw. Bi yɛn ɛ dee kumɛ dee köpɛ ŋa̱t dee county köpɛ dee wä nööŋ rɛy Lɔɔkä kä mëë lo̱k kɛnɛ ni wal. Riɛk ɣaac kɛnɛ Mɛröm Luk Jɔak ciɛ kɛnɛ lar jɛ ca ji̱ mac dee muc kɛ community ŋa̱t kɛ county. Dee yɛn ɛ bɛ nhɔk cɔt ɛnɛ. Ciɛ ɣöö ca yɛ jek ɛ la̱th nɛy ti thilɛ luɔt. Thilɛ thuɔ̱k mi lät yɛn ɛ kärɔɔdun. Dho̱l ɛ cɔal i̱ Gai Nyan Lɛw mɔ jɛn tharɛ ni kä dhɔrɔm ni thɔŋ mi. Ciɛ Gai Nyal kä jaja. Kä ciɛ diɛl kä ciɛ da̱k wanɛ mɔ. Ɛŋu cɛ wä dhɔr yɛn ɔ duŋ nööŋ ni kɔn Wur Yɔal i̱ Da̱ŋ Maluɔth. Ɛ jɛn kulɛ ben kä ŋa̱t kä county duŋ Akobo West. Dee kɔn ɛ lo̱k kɛ ɣöö wut mi diɛl kä ciɛ da̱k. Yɛn ji̱ ma cuarɛ rɔɔdun moc kɛ buar i̱ te kɔm mi ca kam yɛ nɔmɔ kac. Ɛ jɛ ruac in lar yɛn ɔ guɔy rɔɔdun kɔn Riɛk Ga̱a̱c, Riɛk Ga̱a̱c la lät ni cɛn, cɛ lät ni mal, thilɛ mal mi la lätdɛ. Ɣän ɛ jɛ ruac in go̱o̱rä bä lar yɛ yɛn Lɔw wuɔcɛ rɔ ko̱r ɛmɔ a ɣöö kä yiëë kɛnɛ kumɛ.